byenveni dan topik konversasyon. Dan topik konversasyon ozordi, nou koz World Suicide Prevention Day, ki son dat i le 10 Septanm, me parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou abord en pti pe lo sa size. Alor, sa dyalog ek nou, form parti nou konversasyon la bomaten. E anvoy ou kestyon, sizesyon ki ou annan, e le de sikolog ki'n zwenn mwan la bomaten, zot sorti dan Minister Lasante, zot a kapab reponn tou bann kestyon, nou pou ganny en dyalog. Parey mon dir, resaman dan nou pei osi, i pa pe fer byen, nou tann en bon pe keksoz an se ki konsern swisid, souvandfwa letan nou tann swisid, kestyon ki la deor, ki mannyer ki'n arive, akoz, me zanmen parfwa nou ganny en larepons pour bann ka ki arive. Alor, ozordi bomaten, nou pou koz en pti pe lo la, pou komemor osi en pe sa lazournen ki le 10 Septanm. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Ladies, good morning. Bonzour. Avek mwan ozordi, nou annan Miss Brigitte Bilimou, ki en clinical psychologist dan Minister Lasante. Apre, nou annan Annalisa Labiche, ki osi clinical psychologist e osi i Head of Psychological Services. Psychological Services. Bann figir familye ki zwenn nou lo Bonzour Sesel, letan nou koz sikolog, ou konnen akoz napa byen byen dan Minister Lasante, toultan nou zwenn zot, me selman nou zwenn zot pour bann lezot, bann kalite topik ki tonm anba zot direksyon. Morning again. Morning, Carol. Happy birthday to you, Miss Annalisa. Thank you, Carol. Thank you very much. Miss Annalisa i ganny happy birthday ozordi, e i vin dan topik konversasyon, i konmans son birthday byen, byen, avek topik konversasyon, i lev byen granmaten pour son birthday, parey mon dir bomaten, ou devret balanse dan vibes pour sa birthday. Of course, dan vibes. Vwala, i balanse. Alor, nou pe koz lo Suicide Prevention Day ki le 10 Septanm. Wi. Ki mannyer i ete la sitiasyon aktyel, petet dan pei? Mon krwar sitiasyon aktyel pour le moman i en pti pe alarman. Pa bon, pa bon pour nouvel, pour zorey tande, en? I pa bon pour zorey tande, i alarman akoz nou pe tann li frequently e nou pe tann li, e i toultan sagrinan pour tande ki en dimoun in pran son lavi. E pour nou osi, konman bann terapis, bann dimoun ki travay avek bann dimoun ki pe mazin pran zot lavi oubyen ki go ahead i pran zot lavi, sirtou si i petet in kapab enn nou kliyan, dimoun ki zot in travay avek. Bezwen travay avek. I rasker, konmsi dimoun, mon konnen si dimoun kapab mazinen petet ki kantite stres oubyen ki kantite lenerzi pran nou pour travay avek bann dimoun ki actively suicide, nou annan bann dimoun ki pa ler zot actively suicide, ke zot pe mazin termin zot lavi, ke zot ariv dan nou servis, e nou bezwen travay ek zot aktivman, like, on a daily basis, pour kapab doub zefor sa. Wi, ou konmsi ou sirveyans i double, e konmsi sa lentansite ki vin avek, akoz nou la pour fer dimoun viv, pour fer dimoun anvi kontinyen ek zot lavi. Nou pa la pour esper en suicide, en lanmor. Sa i pa nou bi at all. So it takes a lot from us. Me selman anyway, sa i nou, e nou annan nou bann mechanism, nou bann skills, nou bann coping techniques ki nou servi pour nou kapab deal avek bann sitiasyon parey. Me selman pour lakominote, mon mazinen i bann keksoz ki efreyan, ki alarman, ki fer per, e ki tou dimoun pe sey wonder ki pou fer. Mon konnen kantite fwa zot ganny Minister Lasante, ki Minister Lasante pe fer. Be larealite avek swisid, se ki i en keksoz ki avek nou tou, toulezour. Ou leve, ou annan en zanmi petet ki pe mazin pran son lavi. Do you even know? Eski ou menm konnen? Egzakteman. Ou konpran? Ziska ler i arive, i fer li. Apre la, ou konmans annan en milyon kestyon. Milyon kestyon ki ou pa trouv larepons. Ki ou pa trouv larepons. I pa'n koz ek mwan ditou, nou byen, nou ti ansanm tou lazournen. Egzakteman. Zanmen in koz ek mwan lo sa bout la. Egzakteman. So, I think nou focus, i bezwen, of course, nou Minister Lasante, nou bezwen travay, nou bezwen en servis, nou bezwen en travay nou bezwen fer. Si annan landrwa kot nou annan bann pti defayans, nou bezwen egzaminen, travay lo la e fer en diferans. Sa i nou responsabilite, and this we have to do. Sa mon pa kapab get away konmsi pour dir i zis responsabilite kominote. Non, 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 nou bout. Me selman mon krwar nou bezwen go back to kominote pour nou garde ki nou bezwen fer laba. Ki konversasyon ki dimoun pa pe annan avek kanmarad. Ou konpran? Akoz nou zwenn kanmarad toulezour, nou war kanmarad toulezour. Ki konversasyon ki mon pa pe annan? Petet sa bout la, nou pa pe koz ditou lo sa, nou koz tou keksoz. Wi, e petet par egzanp, demann, be akoz personn pa anvi koz, ou anvi mor. Personn pa koz lo lanmor. Personn pa anvi. Nou pa menm koz lo lanmor. Ler dimoun i malad, nou pa koz lo sa lanmor. Konmsi nou vwar ki ou vreman malad. Wi, nou kasyet. Nou kasyet. Wi, kanmenm nou pa kasyet. Menm si dan lopital nou tou nou war la petet i lo dan dernyen bout letap. Nou pa neseserman pou dir okenn keksoz ti a kontan mon fer, oubyen nou fer konversasyon, in ler pou petet nou koze, pou nou dir bye bye. Nou pa ale, akoz personn pa anvi perdi dimoun, bottom line, I guess. That's the bottom line. Akoz sagrinan. But at the same time, prezan, ou pa pou ekspekte dimoun pou zis koz lo, eski ou pe mazin touy ou lekor ozordi? Se en kestyon ki nou demande dan nou klinik avek tou dimoun ki antre. Eski sa nide in pas dan ou latet? Eski annan okenn moman kot ou mazinen ou anvi hurt ou lekor? Nou menm demann about hurt lezot dimoun, en. Ou anvi hurt ou lekor, oubyen ou mazinen ou anvi pran ou lavi, ou anvi fer fini, ler nou pe get sa bann keksoz ki ou pe koze ek nou lo la. Latansyon, zot pe rod latansyon. Mon pa anvi kontinyen koze, petet mon a les ou bouze, kontinyen pti gin, me selman, mon zis pou dir en mit. That's not, wi, sa i tonm anba enn bann, sa ki nou dir bann myths ek misconceptions, kot ki nou annan en bon pe about suicide. E sa i enn kot toultan nou krwar pou dir, espesyalman si sa dimoun i vin devan pou aprose pou dir i anvi fer suicide, i anvi pran son lavi, zot pou krwar pou dir i pe vin rod latansyon. Wi. Me i pa neseserman le ka, akoz annan de ler, this is the first step. They feel that they need help. Wi. E si par egzanp, ler zot vin devan, sa dimoun ki, they don't feel that the environment is safe pou zot kapab koz ek sa dimoun, zot pa santi pou dir sa dimoun i anvi ekout zot. E evantyelman, zot pou vwar pou dir, Is it a question of trust? You know, osi a question of trust, en dimoun ki zot kapab, eski annan sa dimoun ki zot kapab koz avek, sa dimoun ki ler zot koz avek, i pou asize pou ekout zot, pa pou neseserman ziz zot, oubyen pou annan keksoz en pti pe, parey nou pou dir, en pti pe hurtful oubyen negatif ki zot pou dir towards sa dimoun. Why not asize, ekoute, be then ki pe arive avek ou, akoz ou pe santi ou sa fason, e annan okenn fason ki nou kapab ed ou, si ou ti a kontan, kekfwa nou pa kapab ed ou right now, eski nou ti a kontan pli devan pou nou al rod led ki en pti pe pli profesyonnel? So, parey Miss Labiche pe dir, souvandfwa i konmans dan kominote, dan lakour, kot oli sa bann valer, sa bann kot nou ti abitye annan avan, kot nou asize, nou annan sa kominikasyon, we create that safe environment pou sa dimoun kapab koze. Annan de ler annan sa tandans kot nou pa oule krwar pou dir either nou zanfan oubyen nou bann dimoun dan lakominote, oubyen dan nou fanmir, i annan bann kalite panse parey, oubyen lanvi pou pran zot lavi. Ok? Nou tann pou krwar zot sipoze bann dimoun ki for, zot sipoze bann dimoun ki, zot pa sipoze pe pans sa bann kalite panse in the first place. Wi. E ler ou gete pa, wi, nou napa personn ki parfe, me selman sa kominikasyon, sa nivo, petet zot pa arive, i annan dimoun ki dan son pti kwen, i annan sa problenm, nou koz tou keksoz, me selman sa enn, non, mon pa pe koz avek personn, sa i dan mon pti kwen ziska ler, apre en bon zour, zis ou tann en nouvel ki in swiside, swa in pran son prop lavi. Wi. Konmsi pou mwan keksoz ki vreman sagrinan, parey ler ou zwenn kliyan, kliyan pou dir ou, mon pa koz ek personn, mwan, miss. Mon pa koz ek personn, mon kit mon keksoz pou mon lekor, mon pa koz ek personn. Mon pa konnen koman ti pou ete si mon ti napa mon bann zanmi, bann dimoun ki mon koz avek tou lazournen. Mon pa konnen koman ti pou ete. Dimoun sitan personnel, annan dimoun ki personnel serye, en. Wi, parey dimoun i zis en pti pe zot personalite, parey dimoun i annan move leksperyans avek lezot dimoun, dan pe koz ou keksoz. Zis mon dir, avek dimoun, you will never know. Some people you will win, some people you will lose. Me selman ler ou konnen li, Carol, mon pa tro kapab koz avek li tou keksoz. Carol, nou ava al out, nou ava asize, nou a donn en pti joke, nou a riye, whatever. Selman Carol pa en dimoun pou koz avek, akoz i mars ek ou parol. And you know that, you get over it. Me selman petet ou zwenn Brigitte, e Brigitte, li ou vwar li konmsi i annan en pti pe sa latous kot i pou gard parol, i pa pou koz tou keksoz, whatever. Then it's en loportinite pou petet dir, be ok, Carol, mon pa kapab fer sa, me mon kapab annan en lot kalite friendship ek Carol. Me selman Brigitte, Miss Brigitte, mon pa kapab annan en lot kalite friendship. Konpran, sa i bezwen annan en pti pe sa trial and error, en pti pe les donn dimoun loportinite pou to be there for you konmsi. Akoz tro bokou dimoun i tousel e tro bokou dimoun i dir ou zot pa koz ek personn. Sa i sagrinan akoz ou pa koz ek personn e en appointment ki ou pou gannyen, by the time ou pou mazinen, petet pou al rod en appointment ek en sikolog, by the time ou ganny sa appointment, e ou tou sa letan pa koz ek personn. Ou pa pe koz ek personn. E sa i bann dimoun parey ki menm sorti dan bann gran fanmir, en, nou pa koz bann dimoun ki zis sorti dan bann pti fanmir. E zisteman, letan nou pe koz fanmir, i annan bann dimoun ki pe dir i kapab presyon, sirtou si bann zenn dimoun, i dir bann zenn dimoun ki pe swisid zot lekor, pran zot prop lavi, se ki i annan presyon fanmir, ki petet in konmans koz avek en fanmir, fanmir pa'n back zot up. Zot, i annan bokou dezapwentman, de sa, i tonm dan depresyon, prezan zot ti krwar pou ganny sipor fanmir, me zot pa'n ganny sa sipor la, prezan zot war zot pe fer bann keksoz, pe pran bann direksyon plito ki pa neseserman. Zeneralman, swisid i en sentonm depresyon. Zeneralman, swisid i en sentonm. Parey ou annan bann lezot sentonm depresyon, ou annan difikilte dormi, well, sanzman dan sleep, dormi, sanzman dan lapeti, low mood, bann keksoz koumsa. Swisid i en sentonm depresyon. OK? I kapab la ler en dimoun i annan depresyon, i kapab pa la. OK? E swisid dan depresyon, i pa vedir toultan en dimoun pe mazin fer. OK? E osi, petet i en keksoz ki pas dan latet akoz a fer mon la. Ou konnen ler ou feel low, ou feel down, i en keksoz ki pase. E pour nou, i normal pour dimoun annan imazinasyon pour swiside ler i dan depresyon. I normal. I normal sa. Which is why nou toultan demande, which is why nou toultan explore, which is why nou toultan les dimoun koz lo la. I vin abnormal ler sa dimoun i konmans mazinen ki pou fer, ler i konmans plan. E la nou, si sa dimoun dan nou servis, nou pou dir li, the moment ki ou pe konmans mazinen ki ou pou fer, ou konmans plan, i enportan ki ou sinyal nou, OK, pour nou kapab fer lezot travay. So, i pa toultan osi dimoun ki dan depresyon, i annan kantite stressors ki kapab trigger en depresyon. En depresyon. OK, I mean, en swisid, en lanvi pour swiside, bann thoughts, yeah. So, i annan kantite triggers, i annan kantite stressors. Yeah, so, i annan sa osi. E wi, nou pou dir presyon lafanmir, me i annan fanmir osi parler ki pa neseserman rod led, oubyen annan fanmir ki sey rod led, me selman sa dimoun li menm li pa le fer nanryen. Li pa le fer nanryen about it. Ou konpran? Yeah. So, non, tou sa la. Nou pe ganny en bon pe calls ki pe antre tre boner menm, letan nou'n konmanse, i annan en dimoun ki'n call ki dir, pour enn ki'n pe fer attempt suicide, i pa'n reisi. Petet en zot pasyan, i pa'n reisi. E ler in sorti ladan, prezan dimoun i pa oule koste li, i pa oule sa. I konmsi menm in fer sa, i pa'n reisi pran son lavi, i pe viv, me selman dimoun i mefye li prezan, i pa oule sa. Nou, nou pa mefye li, nou, i kapab vin kot nou. Nou, nou pa mefye li. Dan lakominote, konmsi. OK. Nou, nou. Lo kote zot unit, ki mannyer zot tret sa? Be ankor parey mon dir, it goes back, parey nou pe dir, Miss Brigitte, it goes back to the community. Si en dimoun in esey pran son lavi, in esey attempt suicide, i ti pe esey pas en mesaz. Whether i en mesaz ki ou anvi entertain ou pa anvi entertain, me selman i ti pe esey pas en mesaz. La prezan ler i retourn dan lasosyete, e sa response ki i gannyen, akoz nou, konman en servis, nou kapab admit dimoun, dokter i admit, nou bann psychiatrist i admit pasyan pour en serten kantite letan. Apre nou bezwen desarz pasyan. Pasyan pa kapab reste dan servis lasante mantal tou zot lavi. Mon konnen nou annan nou mental home, ki nou annan kantite pasyan ki'n la pour bokou letan. Me selman sa i en lot konteks, OK? Me pour en dimoun ki pe go through en faz de depresyon, or petet menm pa depresyon, i bann lezot kalite maladi mantal. I annan lezot maladi mantal osi ki kapab fer dimoun ganny lanvi pour touy son lekor. Parey bann dimoun ki tann lavwa, e lavwa pe diriz zot pour pran zot lavi. Sa osi nou annan, akoz i annan dimoun ki annan maladi mantal. So zot, nou konmans zot lo zot latizann. I depan ki zot prezant avek. So, si prezan dimoun ler nou remet zot dan sosyete, kot zot devret ete, kot zot devret pe viv, zot pa ganny aksepte. I, konnen, i difisil pour nou, i kapab refer sa dimoun ki ti deza pe fer sa, rethink. Wi. Otherwise. Wi, wi, wi. Akoz pa, mon krwar lakseptans osi. Wi. I en gran keksoz pour nou tou. To be accepted, to be part of something, to belong to something. So, la ou pa pe ganny sa. E sa, si mon kapab azoute, sa kekfwa i fer monte sa point of kot nou annan stigma avek diskriminasyon against sa topic of suicide li menm and mental health an zeneral. So, Ankor, wi, nou pe fer en kantite, mon pou dir, pour create awareness, pour kontinyelman annan ledikasyon, pour kapab retir sa stigma e sa diskriminasyon ki dimoun i ankor still annan towards ler nou pe koz lo suicide li menm e mental health an zeneral. So, sa i en bann fakter ki kontribye en kantite osi towards dimoun, ki mannyer zot reakte anver en dimoun ki either in a mental illnesses oubyen ki'n menm pas atraver, par egzanp, pour sey pran son lavi, ki nou dir en suicidal attempt. OK? So, i enportan pour nou konpran osi annan sa trwa, annan sa, nou kapab met li dan trwa kategori. Kot i annan sa complete suicide, kot sa dimoun i pran son lavi konpletman. I mor. Nou annan sa, i mor, wi. Nou annan sa attempted suicide, kot sa dimoun i eseye, me selman i pa reisi pran son lavi. E then nou annan kot sa dimoun i annan sa bann suicidal thoughts. So, i enportan pour kapab byen kategoriz sa trwa, koumsa i baze lo ki kalite lentervansyon nou pou donnen avek sa dimoun. Wi. Me sa osi, it's very important. E, of course, going back to le de lakominote, aftercare coming from the community, i enportan pour donn sa sipor sa dimoun ler i sorti. Oswa konportman en dimoun, petet, ki zot, ou vwar li, pa'n abitye fer sa bann keksoz, toulezour i ti abitye fer sa. Apre, en sel kou, son konportman i sanze, son lemosyon i sanze, son santiman i sanze, i pe esey eksprim son emosyon dan en lot fason, ou war li. Eski sa i pa vedir bann siny ki Yeah. I think i bann siny pour nou dan kominote konmans demann nou vwazen. De zour mon war ou en pti pe pa tro lo la, ou pa abitye koumsa, de zour mon war ou. Nou annan en kanpanny aktyelman ki nou fer pour suicide prevention, which is Are You Okay? E en kanpanny ki nou'n adapte from Australie. E tou le lannen, nou basically run sa campaign, Are You Okay? E se basically ki pe demann ou, se pour demann ou vwazen, Are you okay? Ou konmans sa konversasyon. So, are you okay today, Carol? I am. Very good. So, basically, i en fason pour konmans en konversasyon. E sirtou si ou vwar sa dimoun petet ki ou abitye, dimoun ki travay avek ou toulezour, ou konmans konpran li. Wi, wi. Ou vwar ozordi ki pa tro dan son lasyet, parey nou dir an Kreol. Yeah. So, eski nou demann en serten kestyon? E sa i en kestyon fasil sa. Are you okay? Parler zot pou dir wi, parler zot pou dir non, menm parler si zot pa okay, zot pou dir zot okay. Wi, wi. Me selman at least petet ou'n donn sa dimoun sa loportinite. E petet si ou vwar li kontinyen dir, be gete, si ou pa le koz ek mwan, mon kapab petet rod en fason fer ou ganny kontak en dimoun pour koz avek. Okay? So, i zis en konmansman en konversasyon ki nou devret pe fer nou tou. Mon krwar, non? En mank sa konversasyon, petet sa konmansman konversasyon. Zis pour Well, wi, parey nou konmanse taler pour nou pe dir ki dimoun pa anvi konmans sa konversasyon pour koz aktyelman lo suicide li menm, lo swisid. Akoz nou ankor still annan sa misconception ankor, kot si nou aktyelman koz lo la, then nou pe fer dimoun anvi fer, anvi pran sa aksyon. I annan sa. Yeah, i annan. Be sa i en misconception aktyelman. Resers in montre ki ler ou demande, ou donn sa dimoun en loportinite pour koze. So, si i ti pe mazin fer, i kapab dir ou wi. Prezan parler mwan osi petet mon mazinen ki deryer prezan i pou dir mwan wi, mon pou fer. Ou konnen? Mon pa konn li, mon pa konn son fanmir, mon pa isi, mon pa laba, ki mon pou fer? So, la i moman kot petet ou kapab rod led eksternel, kot ou kapab telefonn lopital. E lopital la, ler ou telefonnen, zis kapab dir, pas mwan sikolog. Nou pa ni bezwen non en dimoun, nou kapab zis dir sikolog, pas mwan kot lasante mantal, it's enough, ou pou arive dan nou biro. Zis pour kapab ganny sa led. Led, yes. I annan en text ki tonbe, i dir, "Bonzour Miss Carol, bonzour Miss Labiche, bonzour Miss Brigitte," tou le trwa, bonzour osi. I dir, tou le trwa, non. I dir, "Konman zot sava, zot vreman zoli." Nou byen, mersi. Zot byen, zot? Are you okay, guys? Are you okay? Marie ki pe koz ek nou. E isi, Marie koz ek nou tou le bomaten. Marie zis pe dir Miss Annalisa, happy birthday, may God bless you, celebrate your birthday. Even ou pe work, pa pou anpes ou enjoy your day. Bomaten mon fek dir li, i ti merit pran en konze. Malerezman, i pe al travay, Marie, i pe al travay, so Marie pe pas en konpliman, pe dir ou happy birthday an menm tan. I pe dir nou en pti bonzour. An menm tan, nou pe koz lo swisid. Zisteman, tenm pour sa lannen, li, pour swisid, i pe koz lo, tenm pour sa lannen, Creating Hope Through Action. Koz en pti pe lo la, ki pe dir sa tenm? OK, pour sa tenm, i pe fer dimoun konpran pour dir, i annan en fason, i annan en mwayen ki ou kapab koze, i annan en lot alternativ ki fer swisid. So there are other ways ki ou kapab al koz ek en dimoun, ou kapab rod led eksteryer, me at the same time, ou sa dimoun ki ou devlop sa konfidans and you become the light ki konmans sa konversasyon ek sa dimoun. So nou sey sa, i vin en pti pe parey sa, are you okay? Kot ou konmans kree sa premye konversasyon, ou konmans kree sa premye step, kot ou ed sa dimoun pour vwar, pour dir i annan lezot alternativ, apard sa aksyon, sa act of taking your life. So, i sa premye step pour fer sa dimoun konpran pour dir, you can come forward, i annan dimoun ki zot kapab koz avek, from lakominote, from fanmir, and professional services, ki zot kapab ganny led from. Yeah. So sa i, it's exploring that a little bit. Yeah. E son, parey son tit i dir World Suicide Prevention Day. Wi. Annou al lo sa bout prevention, par egzanp. Nou kapab anpese, i annan lanpesman. Nou kapab prevent. Yes, we can. E nou kapab prevent by bann senp pti keksoz, bann senp pti dyalog, bann senp pti konversasyon, bann senp pti paying attention. Selman mwan, petet mon anvi dir en pwen osi. Akoz nou parey dimoun, mazinen osi ki be ler mon'n koz ek li, oubyen ler mon'n demann li, i pa'n dir mwan, prezan zot santi zot en sans responsabilite. You know, some people will go through zot suicide, zot pou konplet zot swisid. Zot pou menm, without talking. Without talking, without, menm si ou pe demann li, menm si ou la avek li, menm si ou war bann sanzman dan li, ou pe dir, de zour mon pa war ou konmsi tro, tro byen, oubyen mon war ou pe fer en pti pe keksoz en pe drol, drol, i annan dimoun ki pou fer li, zot pou keep zot secret, nou kapab dir, e zot pou go ahead with the suicide. E sa ou pa pou kapab prevent, akoz i parey zot desizyon personnel. So dimoun fodre pa zot santi zot petet guilty osi, akoz kantite fwa ler dimoun i anvi pran zot lavi, konplet zot swisid, zot pa enform personn, e zot pa dir personn. So i annan sa eleman ki vin avek tou. Me selman, parey mon dir, pour bann ki petet i zis en lide ki pe pas dan zot latet, si nou pe kontinyelman annan sa konversasyon. Ler nou al nou legliz, nou al nou lanmes, nou annan nou paster la. Dan Dimans la i pe koze. Si ou war ou pe asize la, ou pa tann nanryen ki petet ki i pe dir, nanryen pa pe antre akoz ou pa pe konekte, ou lespri boulverse, ayer, avek lezot keksoz. Eski i annan sa moman kot petet ou kapab apre lanmes pour apros li pour dir li, eski nou legliz i ouver enough pour nou kapab dir sa, pa zis kot legliz, me dan nou landrwa travay. Eski i ouver enough, i annan en trou kot nou kapab petet ale pour nou kapab koz en pti pe, zis pour nou dir, ou konnen, mon pa pe santi mwan byen ozordi, oubyen dan de zour mon pa pe santi mwan byen. Eski nou pe kree sa bann, sa lanvironnman, sa lanvironnman partou kot nou ete? Dan lakour. Sorry, mon koup ou. Sorry, mon koup ou. Wi, akoz nou pe koz lo prevansyon, it has to do avek pa zis pa nou dir lo kote mental health, i tou bann lezot sekter ansanm, i vin en travay kolektif kot nou bezwen annan sa bann diferan laport ouver dan sa bann diferan sekter ki welcome sa bann dimoun ki pe santi parey, oubyen ki pe annan sa bann panse pour pran zot lavi. Koumsa zot santi zot, they can approach someone, either dan landrwa travay, either wherever kot zot ete, ki zot vwar i annan sa loportinite for them to go forward. Yes. Koze. I annan en text ki'n vini depi byen boner, i dir, zot pe remarke tou bann dimoun ki fer sa bann atanta swisid, oubyen suicide or not, se bann zenn dimoun. Alor, kan zot pe koz laz, i dir se bann zenn dimoun ki lakoz. Ki lakoz bann zenn dimoun pe fer, oubyen, ok. Parey mon dir, i annan kantite fakter, and it's parey very individual, i vreman personnel pour sa dimoun ler li i pe go through. Selman parey nou konnen, bann stressors, i relasyon, maryaz, lekspektasyon ki zot annan, lekspektasyon ki ganny mete from lasosyete, diferan, i kapab bann interpersonal factors ki annan pour fer ek sa dimoun li menm li, son dezapwentman, i santi li kekfwa konman en failure, i santi pour dir dezapwente avek lavi, serten, kekfwa serten achievement ki li ti pe lager towards pour li kapab arive, pa neseserman ariv sa. Non, non, external factors, parey bann issue parey financial stressors, issues dan lakominote osi tou, sinon annan sa ki nou apel interpersonal conflicts, kot i annan problenm en kantite dan relasyon, ant fanmir osi tou. Dan travay osi, en? Dan travay osi tou. E i kantite osi bann, parey nou dir, bann cumulative stressors, kot stres i kontinyelman vini, i akimile, en? Akimile. Wi, se la. Wi. nou osi zwenn bann dimoun ki petet anvi sorti dan serten sitiasyon, kot nou war zot in attempt suicide. Zot anvi sorti dan sitiasyon. Sa i sel solisyon, konmsi? E zot santi sa i sel solisyon. E zot ariv kot nou, byen kantite fwa, nou pa kapab tir dimoun dan sitiasyon. Ede. Nou ede, nou donn sipor, me selman nou pa kapab tir dimoun spesifikman dan zot sitiasyon. La dimoun i annan serten sitiasyon sosyal, i fer zot anvi attempt suicide. Me nou still, nou pa kapab donn legzanp spesifik, me selman i annan kantite keksoz ki nou pa kapab fer. Nou pa kapab tir ou dan en louvraz ki ou pa happy ladan. Nou pa kapab tir ou dan en lakaz kot ou pa anvi reste. Nou pa kapab tir ou dan en lanvironnman finansyel ki ou ladan. So, nou kwense, sa bout ki nou kapab fer, se travay lo sa bout pour gard ou vivan, pour lezot rezon ou dan ou lavi, and then osi donn ou konfidans, dan en pti pe build karakter pour kapab ed ou cope avek ou bann lezot sitiasyon ki pa neseserman favorab pour ou at the moment. En lot text ki dir, "Morning ladies, morning osi." I dir, mon anvi dir sa de sikolog ki i pa fasil ede akoz nou menm nou, nou annan nou prop problenm. Parler mazorite dimoun pa kapab ede sa kalite dimoun akoz suicide i vin vit, napa letan pour ede, i fini tar. Ledikasyon fodre konmans dan lekol pour retir sa tabou. Pa tro en kestyon, plito en sizesyon ki li i pe donnen. Me selman sa bout kot i dir, i pa fasil ede akoz nou menm nou, nou annan nou prop problenm parler. Apre i dir sa kalite dimoun ki ou anvi ede parler, sa, parey nou koz konportman, zisteman, pli boner, i pa fasil pour ede bann dimoun koumsa. Petet zot ti ava pli profon pour al ver sa dimoun pour gete, me selman zot pa kapab ede. Yeah. Ede, and we have to be careful with ede. Ede i pa vedir ki ou anpes li, oubyen ou sanz son sitiasyon lavi, akoz ou annan prop, parey dir, nou tou nou annan prop, non? I pa vedir nou sanz son sitiasyon lavi, me selman i pa vedir ou pa kapab fer en phone call. Ou konpran? Si sa dimoun i donn ou permisyon, si sa dimoun i les ou, ou kapab fer en phone call. OK? Parler zot menm call nou, zot dir nou annan tel dimoun, e zot donn nou nimero telefonn sa dimoun. E la nou call sa dimoun. Akoz ki nou bezwen realize, dan suicide napa secrecy. Napa konfidansyalite, napa secrecy. E sa en keksoz ki nou dir tou nou kliyan. Yeah. Tou keksoz i konfidansyel, napa nanryen ki nou repete ek personn. Me selman si ou dir mwan ou annan lentansyon attempt suicide, mon pou bezwen inform en dimoun. Usually nou donn sa, wi, wi. Akoz nou pa pou kapab anpes tou keksoz. So, usually nou pran kontak avek lafanmir, oubyen zanmi close ki pou dir, OK, call sa zanmi, mon ava al kot sa zanmi, nou pou konfye sa zanmi, e tou sa. So, be selman i pa keksoz secrecy. E sa ou kapab dir ek sa dimoun, ser oubyen frer, ou dir mon pou attempt suicide, mon pa kapab ed ou, mon napa gran keksoz ki mon kapab fer, i pa mon domenn, i this and that. Selman mon a call lopital, mon pou donn zot ou nimero telefonn, or something, or mon a call ou lafanmir, prezan zot ava kapab anmenn ou, oubyen mon ava anmenn ou mwan menm mwan. So sa i bann pti keksoz parey ki zot kapab fer. Me selman parey mon dir ankor, going back to en pwen ki enportan, si en dimoun in deside pour fer suicide, pour pran son lavi e complete son suicide, en kantite fwa, i pa pe dir ou, i pou go through with it, and then until they succeed? Yeah, going through with it, sa vedir succeed, yes, yeah. Yeah, yeah. Zot kote, kot zot unit prezan, letan zot bann kliyan, petet premye fwa, oubyen in fer de trwa fwa, e pa ankor succeed, ki mannyer zot konsey la? Annou pran en pasyan petet ki'n attempt, i pa'n reisi, in al attempt en dezyenm fwa, ankor i pa'n reisi, la prezan kote zot antre la, ki zot pozisyon la, ler i koumsa? Be nou pozisyon i konman i attempt premye fwa, nou pa larg li. En pasyan ki attempt. Zot gard li? Wi, nou pa gard li lopital. I annan sa ki nou dir aftercare. Ler, par egzanp, souvandfwa, ler, par egzanp, sa pasyan, sa dimoun in attempt suicide, depandan lo ki teknik in ganny servi, i pou most of the time end up kot lopital, casualty. So, kekfwa pandan set admisyon kot lopital li menm, me selman, sinon, still sa pasyan i ganny sa ki nou apel aftercare, ki servis avek nou, i still kontinyen once nou annan kontak ek sa dimoun. Savedir nou still redonn li en review appointment. Si nou bezwen vwar li tou le semenn, si nou bezwen vwar li tou le de semenn, sa i kontinyen until, tou le zour, yes, even tou le zour. Yeah, depending lo son level of suicidality, parey nou pou vwar li tou le zour, menm if it's 15 minit, half an hour, ziska ler nou kapab, nou santi sa dimoun is getting stronger. I getting stronger. Me selman, eski i konsyan, gete, mon'n fer enn, mon pa'n succeed, mon pe al fer dezyenm, mon pe kontinyelman vin mon appointment kot zot, eski i konsyan konmsi ki kwa ki'n fer, an menm tan sa led ki zot pe donn li? Zot konsyan, wi. Wi, zot konsyan. Zisteman, parey difikilte, parey, apre with suicide osi, i annan bann personality factor ki al avek tou. Ki, parey nou tant pou vwar ki annan serten personalite ki tant pou petet more prone to attempting suicide e tou sa. So, i annan en kantite fakter ki nou prezan nou bezwen determine ki sa bann fakter ki at play e ki mannyer nou pou manage. Se parey Miss Brigitte pe eksplike, en dimoun ki attempt suicide usually ariv dan casualty. From casualty la, i pou ganny vwar par sa dokter ki kot casualty. Dokter ki kot casualty, li prezan otomatikman i pou refer avek nou psychiatrist, e nou psychiatrist otomatikman i refer avek nou sikolog, kot nou desann fizikalman. 1 er bomaten, minwi diswar. Wi, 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 wi. Nou annan en service on call ki 24/7, ki nou desann, nou attend to bann suicidal cases, oubyen parey menm bann lezot cases. Me selman suicidal nou desann. E bann protokol ki an plas e nou pe kontinyelman emphasize lo la, se ki sa pasyan i ganny admit pour 24 erdtan. E 24 erdtan dan lopital, usually. Depending. For what? Obzervasyon, wi. Apre, donn dimoun en pti pe loportinite pour sorti en pe dan sa lanvironnman kot i ete, vin kot lopital, petet i la, i ganny en pti pe letan pour li reflesir, mazinen, me selman ou kapab tir li en pti pe dan sa lanvironnman, from sa sitiasyon ki ti ladan. Apre pour obzervasyon osi, akoz i kapab dir petet in pran de Panadol ler ou ale. Petet en pti pe plis, ou konpran? So, donn nou loportinite pour fer sa lobzervasyon. But then, difikilte ki ou rankontre, se parey dimoun i refuse admission. Zot pa le reste lopital, zot le ale. Zot le ale. OK? So, then, pour nou, sa en pti pe difisil. So, then, kot nou asize, nou travay menm la pour en pti pe dan sa lannwit, ou dan lazournen, gran maten. Zot bezwen reste osi, at least pour sa 24 erdtan? Non, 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 zot admit. So, ler zot admit dan lopital, nou al dan lakour, nou. Non, si refize, nou pa kapab fer nanryen. Nou bezwen les li ale. Nou bezwen les li ale. Selman avek zot siny konsantman, selman konmkwa ki zot deside pour ale. Parey lafanmir avek zot, e fanmir akonpanny zot, e nou prezan nou donn fanmir bagaz to monitor. Me selman then zot pou ganny en review appointment, most probably the next day avek nou sikolog osi ki available throughout the day. OK? So, sa i en pti pe bann prosedir. Me selman si dimoun in attempt suicide avek tann lavwa, avek bann maladi mantal pli sever, then la prezan i pou admit dan nou psychiatric unit. OK? Yeah. En lot text ki dir, bonzour ledam, bonzour osi. Bonzour. I dir, i pa fasil pour en dimoun ki ti antoure ek bokou zanmi e fanmir pe ziz ou e depresyon i antre. Sa en text sa ki'n vini. Yeah. La, because ki ti antoure avek bokou zanmi, avek fanmir, me selman an menm tan dimoun pe ganny zize, e la menm la kot i tonm dan depresyon, dan lot problenm, i fer son pti kwen, i embrace la solitude, i konmans sa, eski sa osi, mon pa konnen si i ensi, pa'n demann en kestyon, me selman in met en, i pe dir konmsi pa fasil. So, remarke, kantite bann legzanp ki nou pe gannyen, se bann lafason ki nou pe tret kanmarad dan kominote. So what do we do about that? E mon krwar sa kot sa prevansyon i vini. Minister Lasante, nou fer bann progranm, nou fer bann sansibilizasyon, me selman we don't want the focus pour vin lo suicide osi. Akoz i annan en kantite ki nou vwar ki i annan en pe resers, en pe literature ki pe koz about copycat, e this, this and that. E menm medya osi, nou bezwen fer en travay ek medya in terms of ki mannyer i raport lo suicide. Aktyelman sa ti dan nou plan aksyon, sa lannen nou pa ankor ganny sans get to it. Me selman pour travay ek medya pour gade ki mannyer nou raport suicide, ki lanfaz ki nou mete lo suicide, ki nou bezwen mete, ki nou pa devret mete, e mon krwar sa osi bezwen ganny adrese. So sa i en keksoz ki nou pou travay, nou a rod en fason pour nou travay ek medya lo la. Me selman, i en kantite bann keksoz lakominote, nou antan kanmarad, ki nou fer ek kanmarad. Egzakteman. Sa enn text li osi, mon krwar i pe baz lo kominote. I dir, morning, i dir i annan dimoun ki'n fer zot krim ou pese e zot attempt suicide. Ki mannyer zot pou ed li si i pa rakont son vre problenm, pangar i al dan problenm avek lalwa? La pa zot bloke la, zis Bondye ki pou tir li la. La nou bloke menm la, akoz si ou annan, bloke menm la. La nou bloke la, akoz si ou'n fer en krim, ou'n fer en krim. Si ou'n fer keksoz ki ilegal, ilegal. Menm si nou pou annan bann threats, nou pou enterveni, nou pou enterveni dan lesans ki nou pou fer bann travay pour protez ou, anpes ou annan en next suicide attempt. Me selman nou pa, mon dir, nou pa kapab tir dimoun dan sitiasyon. En lot text ki ti'n tonbe pli boner, li i pe koz lo sa bann ka swisid ki'n arive resaman, i annan bann pann, bann dimoun ki nou'n tande ki bann pann, e li sa text li, i ti pe dir, eski, i dir koumsa, eski i vedir ki sa dimoun in pann son lekor, in pran son prop lavi, oubyen eski i vre, trwa, eski i vre in pann, oubyen i annan lezot keksoz ki vin avek? Eski ou kapab reponn sa? Nou pa zanmen konnen, ler sa dimoun i pran son lavi konpletman, nou pa zanmen konnen, most of the time, ki sa rezon akoz sa dimoun i deside fer sa aksyon, kwa ki'n pous li pour fer sa aksyon. Nou konn bann risk factor, ler dimoun i annan sa, in fer sa attempt, this is when we find out, akoz sa dimoun i ankor vivan, pa'n succeed, and nou deal avek sa bann issues ki'n leve. Me selman nou pa pou zanmen konnen what egzakteman in pous sa dimoun pour fer sa swisid konplet. Ki unless sa dimoun i leave en note or i leave en mesaz, ler after ki'n pran son lavi, in kit sa mesaz. Me selman apard sa, nou pa zanmen konnen ki rezon ki sa dimoun i deside fer sa. Letan ou dir leave en note, i fer mwan mazin lontan, lontan, konmela mon krwar i modern, keksoz i sanze, konmela zis ou tande, prezan, apre ta kestyon i leve partou dan kominote, kestyon i leve ki pa ganny larepons. Lontan, back lontan, ou ti annan en siny ki ti pe dir ou ti pe fer sa, i ti dir pour fer sa, i ti dir sepa kwa. Konmsi ti annan bann siny ki ti dir fer salanm tou dimoun, ti anvoy bann pti not, ti fer bann telefonn, bann keksoz ki pa abitye fer, ou ti kapab, sa, be konmela i modern, konmela zis ou tande, in fini pran son lavi. Ki mannyer, i annan sa deba kot zot dir either suicide, it is a choice, ki sa dimoun i deside pour pran sa aksyon, pour fer sa akt. E i annan sa bout osi kot sa desizyon i vin sitan, nou dir sa impulsively, sitan spontaneous, se en desizyon ki i fer right there and then, dan sa moman. E sometimes, most of the time, they go through avek sa aksyon. So, i annan sa letan kot sa dimoun, wi, in planifye, kot i annan son, parey ou pou vwar en pti pe sa bann siny, ou pou vwar sa bann sanzman de konportman, bann keksoz ki pe konmans fer e tou sa. I annan letan, wi, pou vwar. Me parey Miss Labis ti pe dir taler, si i annan, sa dimoun in aktyelman convinced, i deside totalman pour li fer sa desizyon, pran sa aksyon, they will not necessarily inform you pour dir zot pou fer sa, zot pou fer sa aksyon en sel kou. Yeah. En kestyon ki vini, in tous en pti pe lo lapolis, i dir bonzour, konsernan si ou ganny malad mantal, ou pe fer keksoz ki kapab fer swisid, lopital pa le ede, lapolis pa le ede. Annefe, i nonm toulede, lopital pa le ede, lapolis pa le ede. Ki zot panse lo la? Bon, sa bout lopital pa le ede, petet. Mon pa krwar i annan moman kot nou pa le ede. Mon krwar i annan moman kot nou osi, nou annan serten konstrent oubyen serten fason ki nou, sa. Nou napa en tim ki kapab al deor pour al anmas, pa kontan servi sa mo anmas, akoz ler ti annan COVID, ti koz anmase. Konmsi pour kolekte en dimoun petet ki pe behave oddly. Yeah. Nou napa sa, nou napa sa mwayen pour fer sa nou. So nou depan lo lapolis pour ed nou pour al kot sa dimoun, pour anlev sa dimoun e anmenn li kot nou pour nou donn servis. Akoz nou napa sa mwayen. I annan pei ki annan bann emergency team, ki annan bann lanbilans, ki annan bann keksoz ki spesifik pour sa. Be nou, nou napa. So nou, nou depan lo lapolis pour ed nou pour ganny posesyon sa dimoun, apre ler zot ganny sa dimoun, pour anmenn sa dimoun kot nou pour fer lentervansyon. Selman zis pour go back en pti pe, la kot ti pe koze avan, lo kestyon sa dimoun pli avan, e kantfwa ler lapolis i raporte, i dir prezimen pann. Wi, wi, prezimen pann. Akoz i prezimen, i pa konnen. Pa konnen, i kapab annan, akoz i annan suicide ki apre, petet lapolis i dir, be pa ti en suicide, sa ti en homicide, i annan lezot keksoz ki nou'n vwar dan sa, ler nou fer letopsi, ler nou fer lenvestigasyon, nou annan lezot keksoz ki'n arive apre sa. Me selman ler dimoun i tande, dimoun i tann sa prezimen pann, e dimoun i tann sa pann, oubyen sa aksyon ki'n arive, zot mazinen this is a suicide. So, mon pa konnen si parler i annan sa kote go back pour dir, me pa ti en suicide, sa dimoun pa ti pann son lekor, petet ti mor en akt krim, kot sa dimoun in ganny touye apre sa. So, sa osi i bann kestyon ki out there. Bann kestyon ki sa. Akoz tou dernyerman la, nou tann pann, wi, prezime pann, me selman apre ou tann deor i dir, non, sa i dimoun ki'n pann, li pa kapab pann son lekor, ou tann bann keksoz deor. Selman pour nou, petet, in terms of investigation, petet in terms of lapolis and all that, i pou byen petet pour nou kapab konnen whether i ti en pann oubyen ti en prezime pann son lekor and all that. Yeah. Ladies, ti en plezir pour nou koz en pti pe lo sa lazournen World Suicide Prevention Day. Vwala, nou koz en pti pe lo bann prevansyon, lo bann lanpesman e ki Minister Lasante, lo zot unit, zot kapab fer pour anpes ou pran ou prop lavi. Zot in koz lo zot bout, ou menm. Alor, si ou pe fer sa bann desizyon, silvouple, pa fer li. Seek for help, rod led, call sa bann dimoun ki la, pa call ozordi, ganny sola, call en lot ler. Selman call sa bann dimoun, silvouple, rod led, sinon, rod dimoun ki ou santi ou kapab koz avek, ou annan sa kestyon trust ankor i monte, si ou santi ou annan konfyans avek li, ou kapab koz avek li, e li petet li ava fer bann lezot demars, i ava apros Minister Lasante, dan unit kot Miss Labiche i ete laba, i ava fer bann keksoz en pti pe pli devan, zis pour kapab ed ou retir sa bann dout, sa bann desizyon ki ou pe al anvi fer, pa gou pour fer bann sa, lavi i gou la deor, akoz ou bezwen pran ou prop lavi, me selman zis ou pe fer sa desizyon, zis call e ou ava ganny led lo sa prevention. Ladies, mersi bokou, ti en plezir, nou'n koz en pti pe, dimoun in reponn en pe lapel la, in pe dir pa fasil, plizoumwen nou'n tann i dir pa fasil pour ede, so, non. So, mon konnen en topik sansib, so mon zis mon terminen, i en topik sansib, so si okenn dimoun pe santi zot ki'n deza pas dan swisid, ki zot pe santi zot, petet zot pe annan le thoughts or anything ki pas dan zot latet ozordi, pour okenn dimoun ki'n sibir, petet in go through en swisid avek en manm lafanmir ki'n perdi, ki zot santi petet sa konversasyon in en pe sansib, en pe difisil pour zot, please, please, pa ezite pran kontak avek nou servis e nou ava fer larestan. Ok? Vwala, Miss Annalisa in donn son dernyen mo, pran kontak avek servis kot Miss Annalisa i ete dan Psychological Services laba. Silvouple, please, telefonn laba, fer tou le neseser. Vwala, sa ti nou topik konversasyon. Have a nice day today. Mon konnen ou Miss Annalisa pour ou ozordi, ou birthday pour ou, pour double, mon konnen, mon mazinen. Sa ti nou topik konversasyon. Nou